Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсем ҫӗнӗ сезон концертне хатӗрленеҫҫӗ. Мӗнлерех пулать унӑн программи? Уяв умӗнхи репетицире Александр Осипов пулса курнӑ. Ансамбль 99-мӗш концерт сезонне уҫма хатӗрленет. Республика ӳнерӗн аталанӑвӗнче пултарулӑх ушкӑнӗн пӗлтерӗшӗ ҫав тери пысӑк. Чӑваш юрри-ташшипе куракан питӗ кӑсӑкланать. Кӑҫалхи репертуара коллектив мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа хатӗрлерӗ тет ансамблӗн пултарулӑх ертӳҫи Кирилл Кассович. Программӑра ҫӗнӗ юрӑ-ташӑ сахал мар, ушкӑнра ҫамрӑксем чылайӑн. Вӗсен пултарулӑхӗ куракансене савӑнтарасса шансах тӑратӑп, терӗ вӑл. Концерт никӗсӗнче чӑваш классикӗсен ярӑмӗсем. Ӑна хатӗрлекенсем яланхи пекех йӗркене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗччен юрлакан юрӑҫсем, вокал ансамблӗсем хальхи композиторсен юррисене те шӑрантараҫҫӗ. Ташӑсенчен Анатолий Музыкантов лартнӑ Ял ҫамрӑкӗсем ятли илемлӗ те хавхалануллӑ курӑнать. Концертра вырӑс халӑх музыкин жанрӗсене аван кӑтартнӑ. Кунта ташӑ-ҫемӗ, хӗрарӑмсен авалхи юрри, чуна хавхалантаракан хут купӑс кӗввисен ярӑмӗ. Эпир ҫак концерта халаллатпӑр пирӗн паллӑ классиксене Федор Павлова, Филипп Лукина, Герман Лебедев юрӑҫсене. Эпир вӗсен юррисене яланах асра тытса тӑратпӑр, ҫавӑнпа вӗсен юррисемпе хатӗрленӗ юрӑ-ташӑ сюитисем, Александр Ангаров лартнӑ сюитӑсем пирӗн, паллах, пирӗн концертра вӗсем пулаҫҫӗ. Куракансем тепӗр хут вӗсене курса савӑнма пултараҫҫӗ. Концерт филармони керменӗнче чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пулать. Ҫитес ҫул Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ тӑван халӑх пултарулӑхне пӗтӗм тӗнче умне кӑларнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Ӗмӗр хушшинче вӑл ҫитсе курман чӑваш хула ялӗсем юлманпа пӗрех. Америкӑпа Европа, Африкӑпа Ази кураканӗсем ӑна тӑвӑллӑн алӑ ҫупса чысланӑ. Ҫӗнӗ программа та куракана чаплӑ уяв парнелес пирки пӗр иккӗленӳ те ҫук. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Дмитрий Макаров.